Mae staff cefnogol a chyfeillgar yn gweithio'n galed i helpu bobl i fyw adref yn annibynnol ar hyd a lled Gwynedd. Dyma Gwen, mae hi'n un ohonynt. Mae Gwen yn gweithio yn fuan yn y bore ac yn hwyr yn nos, ac mae'n mwynhau helpu pobl. Dyma Tom. Mae Tom yn teimlo'n isel wedi colli ei wraig ac angen ychydig o help. Mae Gwen yn helpu Tom i godi, ymolchi a gwisgo. Ond mae Gwen yn gwybod ei fod yn hoffi marmalade lemon yn dew ar ei dost, a bod siarad am bysgota yn codi Gwen. Dim ond am hanner awr all Gwen aros efo Tom cyn mynd ymlaen i helpu'r person nesaf. Mae Tom yn cael codwm ac yn gorfod mynd i'r ysbyty. Ond pan mae'n ddigon da i ddod adref, nid yw Gwen ar gael i'w helpu. Mae hi wedi gorfod mynd i helpu rhywun arall yn y gymuned. Felly mae Tom yn gorfod aros yn yr ysbyty ac yn dirywio. Ar ôl rhai wythnosau, mae'r staff yn credu mai Cartref preswyl ydy'r lle gorau i Tom. Mae poblogaeth Gwynedd yn heneiddio, ac mae'r galw am ofal yn cynyddu. Does dim digon o bobl fel Gwen, sy'n golygu fod rhai pobl yn gorfod aros yn yr ysbyty am gyfnod hir, neu'n gorfod mynd i Cartref Gofal. Ond dychmygwch petai Gwen ar gael i groesawu Tom yn ôl yr ysbyty, ac yn medru helpu Tom i fyw yn fwy annibynnol a hapus. Mae'n amser i ail feddwl sut ydyn ni'n darparu gofal yn y cartref, a helpu Gwen i ddod â gwen i wyneb Tom. Mae Cyngor Gwynedd a Bwrdd Iechyd Beti Cadwaladr yn gweithio hefo'i gilydd i wella'r ffordd mae gofal cartref yn cael ei drefnu yn y sir. Mae Gwen yn dod yn rhan o dîm lleol o weithwyr cymdeithasol, meddygon teulu, nyrsys cymunedol, therapyddion a chyswllt i'r trydydd sector. Hefo'i gilydd maen nhw'n deall beth sy'n bwysig i Tom a beth sy'n codi ysbryd. Maen nhw'n trefnu i grŵp lleol fynd â Tom i bysgota dro i dro a gweld hen ffrindiau. Bydd ysbryd Tom yn codi a iechyd yn dechrau gwella hefyd. Mwyn gwneud hyn, rydyn ni am rhannu'r sir a threfnu'r gofal ar sail ardaloedd lleol. Bydd un neu ddau darparwr gofal yn gweithio fesul ardal yng Ngwynedd. Bydd yn llawer haws trefnu gofal yn y gymuned a dod i ddeall anghenion pobl fel Tom. Byddwn yn gweithio hefo teulu, ffrindiau a'r gymuned i sicrhau bod pobl hŷn yn medru byw y bywyd gorau posib. Bydd Gwen yn gweithio mewn tîm bach o ofalwyr. Bydd yna'n gweithio shifft bora neu shifft nos, a bydd yn trafod yn gyson efo'r tîm iechyd a gofal lleol. Bydd cyflog a thelera pobl fel Gwen yn dod yn fwy cyson ar draws y sir. Byddant yn cael mwy o sgiliau, statws a hyder. Bydd yn llawer haws i recrwtio staff sy'n golygu gallen ymatab i'r galw cynyddol am ofal. Mae hyn yn digwydd rwan. Mae prosiect gofal cartref Gwynedd am newid y ffordd rydyn ni'n darparu gofal yn y gymuned. Rydyn ni am wneud siŵr fod pobl fel Gwen yn medru helpu pobl fel Tom i fyw y bywyd gorau posib. Am fwy o wybodaeth, ewch i wefan Cyngor Gwynedd. www.gwynedd.llyw.cymru/gofal cartref